Nikhat hi changvoh a kache uvin ahi. Amun kalhun un kaloipa toh chun keini chu kakipan masapen lhonin ahi. Keh khat lang akivoh chai jouvin kanga lhonin kaloi dang ho chun avo pan kit tauvin ahi. Amahon avoh pet u chun kaloipa chun kichep tah kopmin agal langa vadung a khun nga gaman hite atin, hichun kagel le katha jong anomin vadung lang jonin kache phei lhon tan ahi. Vadung kalhung masan lhonin pat lah red color tobang twi kivei se lah a chun ngavoh len tahtah kamu pa lhonin ahi. Hichun kaloipan hilai a ngavoh hi man masa hitin aban le vadung lang a khun kumsuh hite atin, hichun hiche pat lah a chun nga kaman lhon tan ahile ngavoh chu li kahin mandoh lhonin len jong alen thei lheh jengin ahi. Kamat jou lhon a chun vadung lang chu kajon suh lhon tan ahi. Vadung kalhun lhon a chun nga tamna ding lah khat chu kahol lele jing lhon tan ahile anah nah in aning lang ahin mun khat kahin mu lhonin hichun twi chu kahin ting pan lhon tan ahi. Twi kahin tin chai lhon le nisa jong alhum hiu hiu tan, khothim ding lang chu amano lheh jing tan ahi. Hichun khothim lhah kah in kati lhonin twi chu kahin the pan lhon tan ahi. Twi ahung lhom hiu hiu le nga ho jong chu ahung kipeh so so jing uvin ahi. Hichun kaloipan nga atam valin ikong choi lhon hin aket toh tahih e, kin baltin galange, nangin ol ol a twi nathe o atin kaloipa chu baltin la dingin changvoh dan lang chu ajon phei tan ahi. Hichun kaloipa nga toh komin twi chu ol ol in kathe tan ahi. Chomkhat pi kanga jouvin kaloipa chu ahung kile mong mong tapon, kho jong thim deh kigo tan, chunga ahsi te jong akimu pan tauvin ahi. Hichun kalung kahin gelin kaloipa hi kingah ngah le kho thim lhapai ding tai katin, nga chu kahin man pan tan ahi. Hichun chomkhat jouvin kaloipa chu ahung phei in kavet le amai chu adangset jengin, mi athi jou a athisen beh a adup banga khun adup deh duh jengin ahi. Hichun kaloipa kom a chun ipi nati ham tin kadong tan ahile kaloipa chun hou jong eihou le pon ahi. Hichun kho athim lhah kah in katin ka phone flash chu kavah in nga chu kongin aket kham kham kahin manin kaloipa chu kagah vet le song chunga atouvin lhaset tah a khun eina ve in ahi. Hichun kaloipa kom a chun ipi nati ham, kon ipi nahin seipeh ham, ole kon nangaida ding nahin seikhum ham katin kadong tan ahile kaloipa chun eihou lou phat a chun aboi khat um hinte katin kahin gel tan ahi. Hichun kaloipa kom a chun hungin kile hite, hilanga chu ipi thu ham seikhom nate katin kaloipa chu kai ding katin akhut katuh in ahile akhut chu phalbi lai a iti chung avot pet bang khun avot set jengin ahi. Hichun kaloipa kom a chun nadam lou khat ham katin, ati peh am tin adeh pang chu tham ding katin kakhut a chun adeh pang kagah thampeh got laitah a chun kaloipa chu aumna a konin ahung mang tan ahi. Hiche ama aman jou jou a chun kakom kavet a, hui ho jong chu ahung vot cheh cheh jing tan ahi. Hichun katimul ahung kithou in kakinval jeh a chun kalho a ice kikoi bangin kalho chu avot lha jengin ahi. Hichun apet pet in kaumna jong kahai liuvin ahi. Changvohna lang chu del ding kati jongle kakin le kakichat val jeh ham kachat vah vah thei tapon ahi. Katahsa ahung lumdoh jou a chun nga kikoina kong chu kakimat in changvohna lang chu thi del in kahin del tho tan ahi. Hiche kahung jam pet laitah a chun kanunga konin thil khat in eihin del bangin kahen, hichun kei jong kinung heilouvin changvohna lang chu thi del in kadel phei tan ahi. Changvohna mun chu kaphah a chun koima ana um tapon ahi. Hichun kei jong kinga louvin gari kingahna lang chu kadel phei tan ahi. Gari kingahna mun kaphah a chun kakilhonpi kaloi ho le gari kingahna a kom a cheng ho chun lungdong tah in eihin ve uvin ahi. Hichun alah uva kaloipa chu kahin mu a chun kin jong, "Bai," kaga ti le aman jong kicha tah in, "Ipi ham bai?" eihin tin ahi. Hichun ajo a chu kakom a anung ham kati le kaloipan, Kahungin ahivang, nang na um poi e, ati tan ahi. Ken jong, iti vel a chun nahung ham katin ahile aman jong, ahung na phat chu asei le, nga kamat pet laitah chu ana hin ahi. Hichun, alah uva tehse thim khat chu kakoma ahungin, tuni chang navoh jou a, nathilbol jouse chu hin seitep o atin ken jong, abonchan kaseipeh tan ahi. Hiche kasei jou jou a chun, hiche tehsepu chun, che inlang, sila a chun na ngamat chu gakoi len, hiche jeh a hichan a chu thu um leu ahi ati tan ahi. Hichun kaloipa jong chu akou lhan, kani hon a chun eisol lhonin, na ngamat lhon, nakoi jou lhon phat le ngaidam jong hin kithum lhonin ati tan ahi. Hichun keini jong, tehsepu seidan chu, ngavoh chu abon a kagakoi le lhonin, ngaidam jong kahin kithum lhon tan ahi. Kahung kile lang lhonin, kingah to louvin muthim lah a chun, phailei lah a chun, kahung kilhai tet tho jing lhon tan ahi. Kaloi dang ho umna kaphah lhon a chun, hiche tehsepu chun, keini kom a chun, navangpha lhon ahi, atohkhel ho khu, thilo jing jong um, abang pao theilou a, amuh soi leu a um jong um, abang khat khu, angol paipai jong um ahi. Nangni nagato khah lhon ho chu, apha ho ahi jeh a, ima nati lhon lou hi, aban a pat chingthei lhonin atin. Nalamlhah na uva, dama in nalhun ding atin, taona eimanpeh un, kahung kilhah tauvin ahi. Lampi lai a chun, kaloi dang ho chun eihin kou un, kakihe in ahile, kaloi dang ho chun, anjo a chu nang tobang bang khat kalah uva ahung um lele e ahin ti uvin ahi. Aumdan chu ken, kaloipa kahisah a kahoupipi banga chu, amaho lah a jong keimel a kakilang dan ahi. Thusim akichai tai. Het dinga khat chu, thilha jong hi apha le aphalou jong um ahi. Sila ahin mo kichipchip hih un, anei angah um ahi. Akom nahopa ding jongle, nalampiu kahin hopa ding ahi tia phalna kithum ding. Phalna kilah jeh a, na neh tuimo ponte, kiven lhah kal a pha ding aumpoi. Sila a nachil, naset ham ahilouleh, nabolkhel nasuhkhel aumle ngaidam kithum teitei in. Thilha jong apha aphalou um ahin, apha chun ima nalo lou maithei ahivang, aphalou chun aphalou abol ding chu hetsa ahi. Sila a kaloipa nu, kaloipa hiti hin abol in ima atipoi ti hih un. Mi jouse nikho kibang lou ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh, like, share, subscribe nabol u hitin. Hiche thusim hi story narrator mama Nick Hangsing in ajih khat ahi.